tātou te toi whatalofa maufolofa atu le i o le tātou au whaafonga nei tai au fau o le aso lua o le aso lona ono nei o le masino Januari lua afe lua sifunu ma le ono o le si ufonga nei o lau mo toi amatalia fo ilan tautua awa oe Sāmoa le atunu upele i le nei aso fau a mai a le vinga o le atua o na whaafonga mai lea i le tatalo o le amata penaina. Usi male whaafonga o le vinga o le atua mai le sulu o le alofa anganga pa iaia fio maia. Lo o tupue ma lo o atua ia e whaafonga mai le leo la alanga. A wau te talo atu ia te oe. Lea li e whaafonga ina oe lo o leo i le tae au.
o le taeao o te sauni atu ai lau te talo ia te oe. Tātou sisina e le fu o le manu malo ke riso i le suafo le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Amene. Anganga pa ia e. A fio mai e whaatumuloto au auna matutu ia i le afi o loa lofa. Awina mai lo anganga na te whaolaina i mātou ma whaafauina mea uma i le lalolangi. Le atuaina e a o awina loto au auna i le malamalama o le anganga pa ia. Ia e alofa mai a te i mātou. Ia mātou maua le poto mai lana lava anganga. Ma le fia i lana sosoani mai. Ono Yesu Keriso lo mātou alii. Amene. Le atua mamana ma le whaavavau e. E vivi i whaia e o mātou loto i lawa fionga i linea sofou. Mātou te vivi i atu o na o au mea mamana na whaia. Mātou te vivi i atu i ate o e tusa malau lava sili ese. Mātou te sanga wha ane e na pea lau suafa pa ia. O le e tatau i ai le vi inga ma le wha ane e tanga. O le vi inga le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. E pea o na vi inga sai le amatanga. E wha pea fo i ona po nei, ma so uma e whaavavau lava. Amene. E le mo whaiuna tu i titi alo mātou anganga whaafitai le atua lo mātou tamā. Whaafitai lo walofa ma lo whainu u le lei. Wa e le fo i maini masei ai tu ni le lei. Wa e fo ai lo lava alo pele e to tasi na te whaangase pule o le oti lea ma le angasala. Ai whaaola toa. O i mātou nei lava. Whaafetai tele le atua. I le lasi whelanu wa i au whaamanianga, wa e whaaulai nai i mātou i le nei o langa. Po a lavania mātou upo e whaaleo atu ailo mātou anganga whaafetai le atua. E le tai o na lanu ailo wa lofa whaamaoni, ma lo wanga le lei i le tangata na e whaia, o le whaatumtumunga o lau fuafuanga. Tau ia ina mātou whaapeatu le atua, sa o whaalale lei, whaafetai tele loa lofa. Panga lea Yesu e, ona o le tele o taimi mātou te sese ma vai ai, mātou te to ele ma whaato ese atu, ona ua mātou langona le ma mawhatu o lo mātou winga ngasala. Mātou te ino iai, mātou te mana na o fo'i e whaato ma whaamuta. Mātou te whewhewhe i le leanga e mapuna mai pea i o mātou loto. O lo o whaamanu alia i le tamali i anga o mātou soa tangata. Ai mai se o lau sila whanga pa ia. Whesosoani mai ia ai mātou ina ia awane i o mātou ngase ngō fie. Ai ia mātou whaangase nei waiwainga e tutupu mai pea ia ai mātou. Lea li ia e alofa whaamangalo i mātou taito atasi, ma i mātou whaatasi. Ai o le tatalo ma leo lenga lea li ia, mātou te tuina atu i o luma i le nei aso fou. Ina ia e alofa ngia au auna, lau au whainga luenga pa ia, i whata whaitaulanga e fia o lo o alanga ina, ma fola ina lo finangalo. Ina ia e leo ma whaamalo si awina i lātou i o lātou tiu te whai. Awa leo la whaaleanganga o tangata. Mātou te ole atu fo'i. Ina ia iai lau whaamalo longa i tina matama mātutua. Ai mai se o se tasi ua mawai ngase i le tino ma whau ma leanganga. Whaamanuia i so se taitai. Ai mai se o tangata umo le nei atu nuu. Whaapesi o mātou atunu o Sāmoa, i so o se tiu te whaatino i le nei aso whaupopo i o mātou o langa. Mātou te mana tua fo i anganga uma o e ua mali liu, ina ia mapu atu i lo mālo e whaavavau, ai mai se o lau whaamawhanawhananga mō a ainga, ona o le motusi o le mafutanga i le nei lalolangi. E le ngalo i lātou umalava o lo oanga lelei mai i mātou i so o se awala, ina ia o atu i ai lau whaamanu yanga. Yesu e, o mātou o ni tangata e pisi tele i o mātou o langa i aso taitasi. Mātou te o le atu,
Ia awana i o mātou whaatāua na o mea te tele, a ia mātou whaatāua ma mea iti, o lo o awala mai ai lo fina ngalo. Fesosoani mai ina ia mātou langona lau wala au, ma awana i ngalo ia ai mātou lo mātou mo o mia pea o lo kalasia. O ni o mātou mana onga ua tuina atu whaapea ni o mātou mana onga, ua le mawhai o na whaaleo Mātou te fia momoli whaatasi, e alai le tatalo na e awa oina mai ia ai mātou. Lo mātou mai o le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo e peo na whaia i le langi, ia e fwa i mai a te i mātou, ha mātou mea ai e tatau male aso, ia e wha mangalo ia te i mātou ia mātou ang sala, e peo na mātou wha mangalo i nā atu i e uanga leanga mai a te i mātou. Awa fo i e tata ina i mātou i le wha aso songa. Ai la vea i mātou mai le leanga, a wai o le malo ma le mana, a tō ma le vi inga i ona pōnei e o le wha avavau. Amene. I le soafo le tamā ma le alo ma le nganga pa ia. Amene. Amene. tonu ele to tau silingia po ai awa to I fala le matanga o le fesili e ai e se tasi e mawhai o na ia wha umi o nas nof
O Sāmoa whaingata, e leto e popo ai sa utala. Tulau. Kom. No
fai ngā malo lua. Tulau. Tuila mamanua. O le awa e sauni lau fai ngā whiriwhiringa. O le tua lalo sala i lua. Fai malu le fai wa. Ia tō manua walo wha moe moe. Ngop! Oh,
saltitala hia. Estano pipi falong ile atau le tayao. Laugh of the morning. Sufong lo mua atau le tayao. Io e ti mai lunga lauli ti o le nei tae au toi fatalo fatu tautua ti fonga lau mua. Le o amatalia fai lan tautua ia o a oi Sāmoa le atunu pili. Le nei tae au o le aso lua. Io la sono le nei on masino Januari nei tau sanga lua filu ono. Le o atato Sāmalia. Fifi vai lo atu le o manga lua to lua atu. Ma le uso ia Savelina Casiano. Ia e fa au fo ile tautua le si fonga lau mua le nei vai aso. Talo fa malo soi fua le uso Savelina. Malo lava le uso ana. Whaftai le tua ia o tatou whela i nei tae au. Whawhela i fwele tunu. Malo soi fua ia tautou malava. Io e mali e fo e lewa. Sui mai fo ile no fo le nei aso lua ve ile masani e ia ni tatou atunu. Ia o misia fo e sio tatou atunu nei alatou. O tu foi matas. Io e se i uso nei tuangani o whainia la ta whaonga le vai tau le sa. Tiu te fo i lava iaso le vai iaso. Ia walava le taulongolongo lo whaatino ina pia mo le malu lau whaafonga. Mana ia malo lava le usu ia malu lufo i ni tae au le tae usu mai. Ia e Savelina la whatu ina wale tato whaafiloa e. Ia o te iloa le ua o mafoina e whaafiloa i le matanga ia ai toi avelni avano e toi whaafiloa ia toi le mamalo lau whaafonga ia mata mai lava i le au whaingaluenga pa ia le tua i whatawhaitau langa i fia ia le ngata i leo ta mamati nā mātitua o i lātou o lo o whai pēa le whaiva le tāpua inga a o alo whaiva le atunu o i tiu te mga aluenga ia mai maunga te tele sa ia pa ia lava se au pito i titi mātou te toi whaafiloa i whaatalo whaatu le nei tae au ia mai se fo i nei topolanga tala vau whaatalo fo i ia i lātou o whiangai i ngā sengase o le tino, ia i lātou fulo mafuta mai tono mao ta ngā sengase, ia ai mai se fo i tono a inga mātou te o whalofa mwhawhelo. Ia tu mā lo lava le soifua, ia te o tau umalava, ia mai se fo i lātou i te tono to ese, ia anga lele ia tu le atua ia te o tau, ia
e yai lava le talitonunga le a whaafiafiaina fo ile malo lau whaafonga le tiu te masani o le nei tae au ai mai se lava le taulongolongo masani al siufonga lau mua ia po le Sāmoa Capital Radio mai lona ofisa au tui porirua nei i vaenga tāua ia e au ngā foi mo lo mātou ola ia mai se lava lo utou soifua au mawail nei atunu manuia lava ngalwenga ia ile amatanga o le nei a sofou Malo whaftai sa vilina ia te lo fo